Tak tylko dla formalności powiem, że ta recenzja zawiera spoilery. 65 to naprawdę genialny przykład tego, jak nie robić filmów. 65 miał być tym epickim filmem o przetrwaniu, nowoczesnej broni, no i dinozaurach. A wyszło w sumie takie nie wiadomo co. Ja oczywiście na początku myślałem, że będzie chodzić o podróż w czasie. W sensie, że ci ludzie jakimś sposobem cofną się w czasie o 65 milionów lat. Jednak nie. W tym filmie nawet nie ma podróży w czasie. Nie, po prostu w tym uniwersum ludzie istnieli 65 milionów lat temu na jakiejś planecie i po prostu trafili na Ziemię, którą wtedy zamieszkiwały dinozaury. Chyba nie muszę tłumaczyć, że oczywiście 65 milionów lat temu nie było ludzi. Tym bardziej na innych planetach. Co, może jeszcze mi powiecie, że z DNA tych ludzi powstała potem 65 milionów lat później rasa ludzka? Kurde, jest tak źle, że aż mi się Prometeusz przypomniał. No i owszem, to film science fiction. I nie wszystko musi być tak jak w prawdziwym życiu. Ale tak szczerze, ten pomysł w tym filmie wydaje się po prostu głupi. A główny plot twist tego filmu, czyli to, że ma spaść asteroida, która zabiła dinozaury, to jest najbardziej przewidywalny plot twist w historii. On jest dosłownie kilka razy zasugerowany i to tak mocno wprost. Więc kiedy potem to teoretycznie ma być zaskoczenie, no to nie jest zaskoczenie, ani trochę. No w sumie to film Sony, a Sony może i robi czasami nawet spoko animowane filmy, no ale filmów live action to oni nie umieją robić, ani trochę. Czy Sony zrobiło chociaż jakiś jeden dobry film live action w przeciągu kilku ostatnich lat? No, może ten o śpiewającym krokodylu. On był spoko. Tak, to tyle. Wyobraźcie sobie dno oceanu, a teraz wyobraźcie sobie dno rowu mariańskiego. Sony jest jeszcze niżej. Moim marzeniem jest to, żeby Sony kiedyś upadło, a wszystkie prawa autorskie czy coś przeszły na jakieś lepsze studio, na przykład Warner Bros. Ale mniejsza o to. Zamiast mówić, jakie gówniane jest Sony, powiem po prostu, jaki gówniany jest ten film. Zacznijmy od dinozaurów w tym filmie. Są one oczywiście zbyt agresywne, ale akurat szczerze tego się trochę spodziewałem, ponieważ na dobrą sprawę w każdym filmie, który nie jest filmem Jurassic Park albo Jurassic World, dinozaury są przedstawione jako po prostu potwory. Miejmy nadzieję, że kiedyś to się w końcu zmieni. Co ciekawe, oryginalnie w filmie miał się pojawić Triceratops oraz Ankylozaur bez jednej nogi. I to właśnie te dinozaury roślinożerne miały być głównymi antagonistami. Co by było odświeżające i by pasowało, ponieważ w prawdziwym życiu roślinożercy są często bardziej agresywni niż mięsożercy. Jednak reżyserzy, albo scenarzyści, albo jakiś jeszcze inny trep twierdził, nie, to się ludziom nie spodoba. Zróbmy mięsożerne dinozaury jako antagonistów. Tak jak w zupełnie każdym innym filmie. I nie tylko. Triceratops oraz Ankylozaur zostały z tego filmu wycięte, ale również w tym filmie nie pojawia się ani jeden roślinożerca. Chyba że to coś miało być roślinożercą, ale wygląda bardziej jak mały T-Rex z ogonem Ankylozaura. A skoro już o tym mówimy, to dinozaury w tym filmie nie wyglądają ani trochę jak dinozaury. Wyglądają one bardzo dziwnie. W sumie jedyne takie dinozaury, które można jeszcze w miarę rozpoznać w tym filmie, to Oviraptor, chociaż w tym filmie nie posiada piór, oraz T-Rex, bo w tym filmie pojawiają się dwa T-Rexy, które potem giną swoją drogą. Jeden ginie dosłownie na strzała z karabinu, a drugi ginie dopiero po kilku strzałach, co nie ma sensu. Natomiast reszta nie wygląda ani trochę jak dinozaury. Ja nie jestem przeciwnikiem lekkiego zmieniania wyglądu dinozaurów po to, aby na przykład wyglądały ciekawiej w filmach science fiction, ale tutaj one ani nie wyglądają realistycznie, ani nie wyglądają dobrze, ani nie wyglądają specjalnie ciekawie. Nie wiadomo, jakie gatunki w ogóle konkretnie są przedstawione w tym filmie, no i niektóre zwierzęta nawet nie są w pełni pokazane. A największy idiotyzm tego filmu to jest to coś. Powiedzcie mi, co to jest. To wygląda jak T-Rex, ale ma masywne przednie łapy. Co to jest, kuźwa, jakaś hybryda, czy jakiś dinozaur z Primeval? Naprawdę, taki dinozaur nigdy nie istniał, a tutaj nawet nie jest wyjaśnione, czym to jest, ani dlaczego tak wygląda. Tak w zasadzie wymyśliłem nazwę dla tego gatunku. Nonsensosaurus. Finałowa walka wygląda tak. Ta abominacja wchodzi w gejzer, a wiadomo, gejzery są gorące. Jednak nic to nie daje, nic się mu nie dzieje. A potem zostaje dźgnięty, znowu wchodzi w gejzer i tym razem gejzer spala mu całą skórę z głowy. Znaczy okej, ładne CGI, wiadomo, ten dinozaur bez skóry na głowie wygląda też spoko, ale po pierwsze, to nie ma sensu, że gejzer najpierw nic nie robi, a potem wypala mu skórę, a po drugie, to było zwierzę. Hiperagresywne, no ale jednak tylko zwierzę, które goniło ludzi. My mamy czuć satysfakcję z tego, że ono zginęło, czy coś? Również podczas napisów jest szkielet T-Rexa na ziemi, która już została uderzona meteorytem. I co, my mamy się cieszyć z tego, że dinozaury zginęły, czy coś? To nie ma sensu. Jeśli twórcy chcieli użyć
dużego zwierzęcia chodzącego na 4 łapach, to zamiast robić tą abominację, mogli użyć po prostu sarkozucha. Co prawda sarkozuch żył we wczesnej kredzie, ale mimo wszystko lepiej by się tutaj wpasował niż to coś. Bo sarkozuch pojawił się w popkulturze jakieś, nie wiem, maksymalnie 4 razy. Skoro i tak dinozaury zachowują się w filmie jak potwory oraz nie wyglądają nawet jak prawdziwe dinozaury, no to po co w ogóle dawać do filmu dinozaury? Dlaczego to nie mogli być, nie wiem, kosmici czy cokolwiek? Również ten wątek, że asteroida ma uderzyć, jest taki trochę niepotrzebny i trochę wymuszony w tym filmie. Przejdźmy do pozytywów tego filmu. Jest w 2, może 3 scenach nawet trochę zabawny oraz w jednej scenie jest dobrze zrobiony jumpscare, który przekierowuje naszą uwagę na coś dziejącego się w tle i dlatego jest niespodziewany. Pamiętajcie, niespodziewany nie oznacza straszny, ale to jest nawet dobrze zrobiony jumpscare. No i jeszcze jest jedna nawet fajna scena z hologramem. I to tyle. W filmie pojawiają się również stereotypy filmowe, takie jak na przykład postać, która kaszle i jest chora i umiera potem, tak jakby nie można było po prostu kaszleć w filmach. Oraz główne postaci prawie giną, ale w ostatniej chwili są w stanie uchronić się przed śmiercią. Również ten film kradnie kilka odgłosów, a nawet jedną scenę z Parku Jurajskiego i Jurassic World. Ten film to mogło być arcydzieło o podróży w czasie i przetrwaniu, no a wyszedł syf. Przynajmniej jak ktoś będzie mówił, o jakie te filmy Jurassic World i Jurassic Park są złe, no to możemy go przekierować do tego filmu. Żeby zobaczył, co to znaczy faktycznie zły film. Już lepiej obejrzeć nawet chociażby Rampage. Ten film przynajmniej z założenia był filmem o potworach.